Tervist, sõbrad! Ma olen Kristo ja räägin oma tegevust taksonduses. Sõbrad, puhkus on läbi, Bulgaaria on külastatud ja ma olen tagasi siin Eestis. Ja peale puhkust nagu ikka. Raha on kulunud, taskud on tühjad. Seega, täna on esmaspäeva öö. Vastu teisipäeva jääb, vaatame, kas midagi ka teenib. Vaatasin kalamajas Sveta juures on juba mingid inimesed väljas, seal mingi möll toimub, ei tea, kas ka mujal. Seda kõike me täna avastame. Ja sõbrad, kes märkas minu selja taga, mul on uus auto, sellest autost räägin ka kunagi mõnes teises videos lähemalt, kuidas ossin, mis hinnaga ja miks ma üldse ossin. Nii et sõbrad, vaatame, kuidas meil õnnestub pappi teenida, nii et alustame. No nii, sõbrad, käin on kaks öösel, pole isegi vahepeal pole saanud suitsugi teha. Kaks tundi lendes nagu naksti mööda tellimuse järel. Ja tegelikult on ees juba 46 eurot kahe tunniga, nii et no, ei saaks öelda, et paha on esmaspäeva öökohta. Kuigi ma praegu kahtlustan, et tuleb praegu rahulik aeg, kus no, inimesed enam ei sõida, tellimusi pole. Aga mul on isegi nii hästi läinud, et tellimus kesklinnas Paljasaarde tuli niimoodi, et ka sealt Paljasaarest täpselt samast majast sain ka kohe tagasi tellimuse. Seega nüüd ma olen jõudnud siia Mustamäele. Ma isegi tea, kus kohas on Mustamäel. Ja Vilde tee 63 ja ma isegi tea, peaks võibolla väikse söögi tegema. Võiks minema pirni vahetama. Mul on autol on üks pirn läbi, sellepärast juba politsei pidas kinni mind ja nõudis selgitust. Võt kuidagi niimoodi vaatame, kuidas edasi läheb, et kui jätkub selle tempoga, oleks päris äge, aga ma millegi pärast ei usu, et jätkub selle tempoga. Ja sõbrad, kell on 8 hommikul. Te mõtlete, kuidas nii pidin öö tegema, aga ei teinud peale kella 2 ööd. Öösel ei tulnud enam ühtegi tellimust. Üks pool tundi mõtlesin, et kasutaks oma aega ratsionaalselt ja jätkaks hommikul, kui on tellimist kindlasti rohkem. Seega ma seda teengi. Praegu seisuga ma tangin ennast ära ja siis jätkame tööga. Koefitsiente hetkel ei olnud, aga ma loodan, et need ei jää tulemata. Nüüd see hommik on olnud päris huvitav. Mille poolest siis ainult pikad sõidud on olnud siia maani. Mitte ühtegi lühikest. Alla 7 euro pole olnudki. Praegugi jõusin siia Pae tänavale majade vahele Mustamäelt. Nii et mingi papp liigub ja see pole üldse paha. Teen siin väikse pausi siin Pae tänaval. Ja sama, juba ei saa pausigi teha. Liikuri tänav Jekaterina. Jätame vahele praegu, ma tahan ühe suitsu teha. No nii, tellimus non-stop, järgmine on juba soolas. Kuna, noh, ma sõidan ju ainult kaardiga, praktiliselt 90%. Hästi harva, kui noh, ei jälgi seda reeglit enda jaoks. Aga saime jotsi. Ma saan jotsi pidevalt, aga millegi pärast mul langeb see reiting ja mina ei saa aru, mis viga on. Nagu ei tee midagi valesti, sõidan hästi rahulikult. Mis seal ikka? Loodame, et inimesed on lihtsalt oma paha tuju minu peal välja elanud ja nii ongi. Ja aga lähme siia Vilde teele, ootab järgmine tellimus praktiliselt mu maja juurest. No trend pikkadele sõitudele jätkub ja on lõpuks nüüd visenud sellisesse kohta, kus ma tõenäoliselt ei saa ühtegi tellimus. See on maagri siin Veskitammi Selveri juurde.
vaat kuidagi sellised lood, et vaatame, passime siin natuke aega ja vaatame, mis head ja põnevad siit ka võib saada. Aga kui ei saa, siis keeran ringi ja tõmban tagasi linna, et jätkata seal. Tõesti julmalt tuleb ikka neid tellimusi. Ma küll seal, mis ta on siis, kuri Möldraga, ei mitte Veskitammi kandis, ei saanud tellimust, aga nii kui sõitsin Tallinnasse sisse, kohe kaks tellimust ja praegugi klient tuleb peale. No nii, sõbrad, nende suurepäraste numbrite juures ma hakkan lõpetama oma videot. Ma olen siin Mustamäele jõudnud lõpuks omadega ja räägime tulemustest. Tulemused siis üks hetk sellised. Töötasin ma 5 tundi ja 20, no ja see nagu 5,5 tundi, aga noh, nagu ma rääkisin, siis pool tundi peale kelle kahte mul ei tulnud ühtegi tellimust, nii et noh, kas arvestada või mitte arvestada, võib seda jätke enda otsustada, kas ta arvestate selle sisse või mitte. Ja siis palju steenisime selle 5,5 tunniga. No nii, ma ei tea, kas on näha või ei ole või. No nii, võt nüüd on näha. Sõit pole üldse paha. Ja sõbrad, selline lühike video sai seekord tehtud. Nii et selline on see olukord, sõbrad. Kui teile meeldis video, pange like. Kui ei meeldis, siis like. Ja nagu ikka, järgmise kohtumiseni.